Allar kudurotir mazé ki ki cícthi goijjé, ar Allaye añáre hoçé raikké, añáre raikké de éilla aró hoán banaiyé, ar añára táikki de yían hoddúrot mazé. Aijja añára Allar kudurotir galasiroré zaniyum. One bídiyo cúruttu de céc foijjonto sailé, tóile bicí kessú ozana jinis zani faribá onor zindigit. Añára sanoré loiyóre foila cúru cúru gorim. Ziyán óilde añárar duniyattún aró sair gun cóñço. Cúdu abar eddúr noó, sriti adde Pluto namor abar groho edún attún aró san dhoóñr. Yárfore Mercury, añárar sanottún aró bicí dhoóñr. Yárfore Ganymede, Mercuryttún aró ibá boro. Yárfore Mars, zibá Ganymedettún aró boro, zibáre añára common báfe Mongol hoói sini. Yárfore Venus, zibá Marsottún aró boro. Yárfore Earth, ziyán óilde añárar duniyai, ziyán óilde fizóttu zedún rakí aiccí beggúnottún aró dhoóñr. Yárfore Kepler, ziyán añárar duniyattún aró hoek gun boro. Yárfore Neptune, ziyán óilde Keplerottún aró boro. Yárfore Uranus, ziyán óilde Neptuneottún aró boro. Yárfore Saturn, ziyán óilde Uranusottún aró bicí boro. Yárfore Thumais, ziyán Saturnottún aró bicí boro. Yárfore Jupiter, ziyán aró añára din gonar mazé bicí bar hoi goni, ziyán Thumaisottún aró boro. Yárfore groho ibá, zibár nam óilde HD 100546b, ziyán óilde fisóne zedún félai aiccí beggúnottún aró boro. Yárfore Sun, ziyán aró añára common báfe beil hoi dhaki, yían uánottún aró hoek gun boro. Sanottún aró zibá boro asé bólde Sirius A, zibá añára common báfe galaxir mazé zediggín tara asé, beggúnottún aró ibá bodda uggúa tara. Yárfore Pollux, zibá Siriusottún aró boro. Polluxor fore Arcturus, fisónor íbattún aró ibá boro. Íbattún aró boro Aldebaran, íba yó uggúa ódde tara. Yárfore Rigel, zibáre blue supergiant hoiyóre dhake. Íbattún aró boro Pistol Star, íbattún aró boro Antares, zibáre abar red supergiant hoiyóre dhake. Íbattún aró boro Betelgeuse. Yárfore Canis Majoris, fisónor tara zedún félaiye ín beggúnottún aró ibá boro. Ar íbattún aró boro UY Scuti, ibá abar fisónor tara íbattún aró ibá boro. Ziín añára saiyí uggúa uggúa tara yó añárar duniyattún aró bicí bicí boro. Ehón bídiyoré añára zoom out gorí goríyoré fura galaxir bútore bútore zaiyum. Galaxi yían hoto boro, ar Allaye añárar yíanor dhílla lakó kuthí hodún toiyari goijjé aró. Onorá ek nozor diyoré bídiyo saát tákon. Tarfore one nizoré nize zani faribán de galaxir bútore añára hon kunor mazé así de yían. Ar nizoré asté asté realize gorón Allar ki ze kuduroti ókkol. Ehón one finally ziyán deikto for, éçe lakó kuthí kuthí million billion trillion dóri tara ókkol asé, ziyánoré guñça milaiyóre añárar galaxy hoiyóre dhaki. Ar motto eto kuthí kuthí million billion, abar añára ekku fúañti beggúnoré Milky Way galaxy hoiyóre dhaki. Yían óilde añárar akácor ekkán somundro, ziyánor mazé kul hoiyóre honó ekkán céc nái. Abar añára Milky Way galaxy dhake aró ekkán galaxy asé, ziyánor nam Andromeda galaxy, ziyán añárar Milky Way galaxyttún aró sair gun boro. Nozaní añára aró hodiggín Milky Way galaxyr ate hañsé aró hodiggín galaxy asé. Abar ediggín galaxy miliyóre ziyán baáir ó, yían óilde añárar mohábicco. Yían óilde añárar mohábicco ziyán añára dekír, ziyánor bútore million billion galaxy ókkol asé. Cúdu abar yíano noó, abar onorá screenor mazé ziyán dekór, yían óilde añárar universe, ziyánor shape óiye de húbohú uggúa boólor moto gulgulla. Hoói nofari amotto añárar universeor moto hoto lakó kuthí universe ókkol asé. Ar ediggún kuthí kuthí universe ókkol miliyóre ekkán multiverse toiyari ó. Óit fare abar ei multiverseor uore yó aró ekkán superverse asé, ziyánor bútore dhúkaiya lakó kuthí multiverse ókkol golaiya asé. Yían óilde añárar ekkán mohábicco. Onoto iín dekíyoré ehón bicí taajjub mone hoó. Ehón yíantu tíya goráiyoré dóri onor microscope loiyóre tuaité hoó, one honnót asón de yían tó duror hotá. Tóile one hon universeor mazé accílam de yían uddúa tuaní faiban. Ei kahánigan saiyóre one ekbar uddúa báippon né, ei jiníc iín hontú aiccé, ei mohábicco hontú aiccé, ei universe hontú aiccé, ei galaxy hontú aiccé, ei super universe hontú aiccé? Hone banaiyé ei mohábiccoré? Eto boro space, eto boro zaga keéngorí soler? Añára manúice honókkan banaibar age yíanoré sinta gorí, yían loiyóre añára research gorí, zeén niki ziyán banaiyúm yían ekkán sóthik óibolla bóliyoré. Tóile onor ki mone hoó, eto boro mohábicco, eto boro universe, eto boro galaxy, eto boro space, iín hontú aiccé? Oboicói noó, hámaká tó iínoré honó zone banaiyé, tarfor tar instruction loiyóre iín solafira gorér. Ehón one uggúa nizoré nize báfi soón, añára duniyar mazé zediggín manúic ókkol así, beggín different kinds of people, different kinds of brain. Hone honíkor loiyóre nomile, ezzone ar ezzonor siyára loiyóre ek fuçóddo nomile, even hásolot behavior ó nomile. Universeor mazé zediggín single single Earthor dhílla jiníc ókkol asé, ediggín jiníc solafira gorédde iín ekzon ar ezzonor foñtót zaiyóre tíyai notáke. Tóile iín óilde Allar kudurut, iín beggínoré Allaye banaiyé. Añára keéngoríyoré Allar naformani gorí, even añára Allar kudurotir endilla jiníc ókkol sailé boóut kessú añárar zindigir mazé foriborton gorí fari. Allah is only one, no example and no shape. Aziyar kahánigan onoráttu keén laiggé, oboicói comment box or mazé zanaiban. Ar endilla interesting fact ókkolóre saibólla bóliyóre Page Sadek Facebook ore follow gorí diban, Page Sadek YouTube channel ore subscribe gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.